Martang yang mahita. Dame ni di batana sumurun sen saluhu na roha ima na mga ramonti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Oras madihita saluhu nam barita nauli na gabihatan di bata ima di mingguta sa dariom na tarsura di Jakobus bidutudu ayat 10 sa tu ayat 10 songunoma hatani di bata. Isi mahamu nabisuk jala na patas marroha sien dengan ni parangena ma di patari dawon ibana akka ulon na marhiti-hiti halabohon ni habisuhon alay molo ditip hamu pangipuruan napai dot hatokano di bagasan rohamu unang madipuji hamu diri muna maralokasi tongan huk mergabus dadai habisuhon naro siang gicang nasiatano doi sian rohani jol mado sian sibolis alai ia disipang ibu do atau karon disi mahaga ordo saduk ulau kazahatun alai yang gue habisuna siang gicangi saduk na botor doi olo mardame labuk pangoloy guk asini roha dohot perbuih haningganun dau sian hagang guon nang pangat cion ala di bagasan dami do di saburo parbueh ti koran diaka na mangulakon daming ima sana dihamudo nga saha porsyaon songon topik ni turpu taon ima habisuhon nasian gicang adorang so tapahiba-hiba turpukon adong masada barita namadongan puda. Ia barita namar donga podon ima kelinci dohot kura-kura disadatiki Roma kelinci madok tuak kadongan na adong binatang na adong di hutan didok matok kadongan na binatang na adong di si asa merluba na sida isi na humatok jala ise na jumago jala ido ibana menyerama au jala ido ibana moladong na jago sienau au pe gabisya ma manang ahapi ben na tuau ninna kelincom ma rupane to kadongan na binatang na adong di hutani asa didok merlubah isi na humaton dangadong na parani ala di botok kabinatang na di sini do sudi gimana na jumago marikat lari di sudi dusip akka binatangi alerong ma tiba-tiba ima nakaningani kura-kura mangalusi do berani madok oke saya siap menghadapi tantanganmu ninna matu kelinci dungi mekelekil ma kelinci marnida kura-kurai ana di pare kelekeli bana idrohana bohadu benom mangaluang na susadar doho ala nampe somoni ninna rupane ayo ninna ma dimulai ma pertandingan ini jala itu perjulu ma marikat kelinci jala di mana tupudi di bereng mana tumasaido di pare keli kelinci ima kura-kure jala di tongah dalan itu rohani kelinci tung liling nai dope alani mekelek kelibana huhuma iba pudum laos terpudum ma kelinci alai anggu kura-kura terus nampi ngaluji mana terus di mana merdalan terus di dalani dungi sah ma parjulo kura-kura alai dardungo ma kelinci mereka mana tapi di bereng ma di garis finish nunga sahat kura-kura dungi meila mai bana ala di mana jala oto jala itu ibana dangadong mangali ibana dungi Roma kura-kura ditagi ma ima janjine asa manangahapi diduk ikon oluan ni
kelinci ana idok ni kura-kure. Ima nakkaningani ala na menyombongkan diri, ala dang sadar terlalu sombong, akhirnya dia jatuh, akhirnya ima nakkaningani madabuma gabi pangurupi ni kura-kureng. Alani dia maka doa sahapur syaun adong do somal padokan nyala batat nama dok taringo tu asa unang ni padok hata niba asa kumanat tinapul bilung siupi pinar saung bulung sihala unak kamu sumal soripudi dana si paingo na suada padohano manggobar hodo songo dia porlu ni si paingo songo dia porlu ni ima hata namar haron sian habisuhun lapatanna ia halak nabi cuk i madakya madabu tu pangucunan halak nabi cuk nakin ibu to do dia maban sakap do lomone rohan di bata ia halak nabi cuk ima dibu to do ima membedakan taringo tu akan nauli do naroa alai songon halak na oto na merasa na sombong songon kelincina ngani gabe di perhatuban diri nero ala merasa mana malo merasa gugu songon itu yang di portibion hira malo mana bisu imana di rohana dan sadar ibana api habisu hone habisu parsato kinan habisu hone sa portibion ding ido benna di kobaron di bagas 70 tahun imana karingani habisukun nasian gijang habisukun nasian di bata ido benedok di ayat 10 tulu isi mahamu nabisuk jalan apa tas marroha sian dengan di parangi nama di patari daun ibana akaulon namar hiti halabon do bisum di tari do jolma nabisuk do jolma nasu bisuk jolma naso marbisuk jolma na imana kengani nasi panggarun na arogan imanang nabi suki alai butul-butul nao tori nama di do baca benar pani maben api tu pamangan na di maben api tu diri na di tu uluna alania ai dang di halomo jol madang halo portibion alani masai manat mata ida tu pukong asa tung peribahasa ni harap batahi bataridahun imekon hati-hati asa unang adong panol solio di pulina alai bisuk ima gabisada dasor bisuk ni debata sifatna ima nakkaninga bermutu sangat unggulan jala diboto sakka ni debata bisuk na siya debata ima nakkangani nabui mangalekon ima ketenangan damai bisuk na sa debata ima naking nabui ima mangalehon didok di bagas 70 tahun naro sian debata ima na patuduhon perbui niya kahadingganon alay na paduahon naking molo bisuk ni hajol maud do say merasa mo om naking ani horan diri na ma patibo-tibo niyo hola kagaoron mabenon niyo ay merasa mo no malo merasa mo no mora merasa mo sudi. Jadi itu na tidak mulu bisuk ni hajol maun bernada tengok ma tu dirinya sendiri bisuk ni hajol maun saya makilala may mano nabui alai dang marlapata ni di dipata bisuk ni dipata perjulu i menakagani di bagasan akan pinilit na nalaho patuduhon para raton hatani dipata marhiti madihatahon si Jakobus do hataon asa molo di si Jakobus hataon ido nasa puda bohama puda nakangani gabi sudi akana porsyai marhabisugon sudi akana porsyai Yesus Kristus ima marsumber majalo habisun nasa debata asa sudi do nang akana toras akayanakon nang ganuk keluarga ta dia may makanguluhon bonana siya di bata asa songo padok ni halak bata di dang do tubis siyan bonana lapatan na iya na kotaipi dang do sakita molo para barita na ulita mo labur kita dang do nguni lapatan laso idok sada kobaran asa kon patuduhonot tado citra ni keluarga siyan akayanakon nakadriot ta dihabisuhon na siya di bata manang
nakolan na di portibion. Alani ganup orang tua ikon boy manian. Gabi patudu toh kenakon na anak si parbagaon. Gabi boy mana patudukon ima na gabi boy mamakke habisuhon na sian banua kicang. Idora nataida nang didok di Poda 30 ayat 10 pitui. Di Poda 30 ayat 10 pitui pola do di kobarhon manang isi halak nama kalomohon na uduk tu hatani di bata. Ina kengidok ima nadapotan abisuhon. Jala tona ni pengajariun ni di batatu hita umarga do habisuhon sian akana adong di portibio umarga do habisuhon sian hepeng sian perak do sian sere habisuhon ima nataingo sona idok ni Poda Raja Salome jala di sada raja-raja obat ayat 20 sia sa tu ayat 20 Dabotolo disi ima habisuhon ni Raja Salomo. Asa bisuk do arta do najinalo ni Raja Salomo siat debata. So ni manak kita. Harta yang paling berharga adalah imanaking habisuhon. Harta yang paling berharga adalah ima keluarga. Mutiara yang berharga adalah keluarga. Asa kedohonot tamah di bagasan ngulut tahun halak namar bisuk kita. Molo halak namar bisuk ima diingok ma di bagasan dame nasian tuhaptai ai di bagasan dame do disabuhun perbuini hati goran diaka namangulakon dame mertua mahalak sibot dame ai kuardo nasida anak dibata mertua mahalak sibot dame ai kuardo nasida ima habisuhon nasian banua gicang atong dihita salu na dia makadong asahapor siya tatiyo matapak kemang ima habisuhon nasian dibata jala totong mahita na matdok di bagasan nguluta holan marhite hata ni dibatado tarjalo hita habisuhoni tatu hori mahabisuhoni jala totong mahita mga sahon bisuk nasian banua gicang ima ulauni todi porbadia. Amin. Mau lihat mariko ali Tuhan di bata ala di paloso kami Tuhan berbisuk sian hatami unang manenga-nenga hod diri nami alai bisuk nasib benuangi cangi mamangulu di bagasa kami mersada-sada. Amin.